Halleluiah. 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 Tuni hih ci bang un hoih hun manpha sungah kalsuanpih i biak Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tuni sun hunah i lungngaih khop dinga kungte Lai Siangtho mun khat sim ning. Kumpite Masa a lian 19, a neu 5 pan 8. Kumpite Masa a lian 19, a neu 5 pan 8 sung sim ning. Tua ciangin amah lumsukin po ding kung khat nuai-ah ihmu hi. Tua laitakin vantungmi khat in amah lawngin ama kiangah, "Tho inla ne in," a ci hi. Amah khuadak a, ama lutang gei-ah suangsa tungah a ki-em moh khat le tuihai khat na um hi. Amah in tuate ne-in dawnin lumkik hi. Tua ciangin Topa vantungmi a nihveina hong paikikin amah lawnga, "Tho inla ne in, tua hi kei leh nang a dingin khualzinna haksa lua ding hi," a ci hi. Tua ciangin amah tho a an ne-in tui dawna, tua an thahatna tawh Pasian mual Horeb ciang dong sun 40 le zan 40 sung a pai hi. I simkhia Topa kammal, Topan thupha a piaksa a kammal tuni zingsangin eite tanciat a dingin Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni inah i thulupi dinginah bang teel ka hiam cihleh, Elijah i nuntakna, Elijah vantungmi in hopih inah, "Tho inla ne in," a cih kammal tawh tuni zingsanginah tha la khawm leng mimal kim khat ciat in zawn nuam ing. I hunte tampi tak hong paito khin ahih manin, a tom theithei inah kong zial dinga, ken ahi a leh ka Sunday school naupangte kiang ka gen zel mah banga, thu a man vua leh, thu na man vua leh ahih leh minute 5 sung zong ken thu gen thei a, minute 5 sung ka gen ding thu na man kei vua na kihoho a ahi a leh, nai lang nai 1 sung na tawmah ken sau takpi a gen thei ing cinah ka gen mah bangin, tuni zingsanginah ka gen dinga ka kikin pen tam cih taka tam ci ni, thulu thum bang hinah, saupi taka kigen thei a, ahi zonginah tuni i hun tampi tak hong paito khin ahih maninah a tom thei penpen inah hong zial ding hing cinah, tuni hun tomno sungah Topa kammal lungngai khawminah Topa hopihna awnem a zakim ciat dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. 2022 kum, zani inah church school ci hanginah, i Sunday school mete church school te zani inah, naupangte message ka piak ci dei hiam, assignment ka piak tomno ci khat zan nitakinah sawmno inah hong gen inah, Topan zong pawlpi a dingin kulsai tam tomno ci khat hong gen nuam masa lai ing. I thulu nuai ka pai ma inah bang kammal hopih, bang kammal assignment pia ka hiam cihleh, 2022 kum sung i nuntakna ah Sunday school, church school ah ahi zonginah, biakinn ah ahi zonginah, na nuntakna sung vua na kisit den ding uh hih kammal, hih thulu li, thu li, leitang nam li thu ka gen a. Topa Jesu inah leitungah hong pai laitakinah, leitungah gentehna tampi tak a gennate laka kihel ahi khaici vawhpa i thu a genna tua tomno ci khat gen nuam masa ing. Khaici vawhpa tawh genteh inah, khaici vawhpa in pai inah khaici hong vawh inah, pawlkhatte lamgei lo lai lamdung tu inah, lei paninah pokhia man lo inah, vasate hong pai inah laksak inah lenpih inah, tua khaici masa pen po lei-ah kemah napi in po man lo inah vasate in laksak hi. Tua mah banginah i nuntakna sungah tuni inah Pasian kammal lungngai inah Pasian thu nungta a ne dinginah i kha an vak dinginah a pai thum mi mimal kim khat ciat, kal khat sung tawntung leitung na semin, leitung a dingah i kivak nading i taksa a dinginah an pia inah, kal khat i taksa a dinginah thalawh inah i um a, tuni bekbek Sunday ni, pawlpi in biakpiakna i luina hun sungah Pasian kammal ngai dinginah, Pasian kammal lungngai dinginah i kithawi laitakinah, tua khaici vawhpa in gentehna a um mah bangin ah, lamgei-a kia khaici mah bangin, lamtunga kia khaici mah bangin i thungaih ding dawimangpa Satan in haza lua mahmah ahih manin, i gei-a tu numei khat ahih kei leh, i gei-a tu pasal khat ahih kei leh, i sunga piang i tate ahi zong, tua ahih kei a leh i gei-a i koih i phone zangin ah Satan in ah na sem thei a, i nuntakpih ding, i ngaih ding kammal tua dawimangpa Satan in gu thei ahih manin ah, tuate sung pan a kikem siam dingin Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. A nihna khaici lei-ah kia a, tua a kiatna lei ahi a leh a nuai-ah suang kitawphah ahih manin, leilum in ah hong pokhia pah a, ahi zongin zung thuk kha man lo ahih manin ah, tua khaici a po kung pen ningsat ciangin ah vul kik pah in ah, si kik pah in gah man lo hi ci hi. Tuni in ah i nuntakna sungah i zak thute hangin ah, i zak kammal, Pasian kammal, i sim Pasian kammalte hangin ah, leitungah i kim i pam ah buaina, haksatna, gentheihna, lunglen khuangaihna, lungkham singimnate nelhsiah in ah, tuate hangin a lungkia kik pawlkhat um ahih manin ah tua gentehna hi a, a thumna khaici ahi a leh lingbul sum umna a kia khaici hi in ah, tua khaici lingbul sum gei-ah kia ahih manin, hong po in ah gah man lo, palh man lo in ah, a gei-a lingbul sumte hong sel in ah, tua lingbul sumte in a sel lingkungte in dep in ah, tua hangin ah gah khia man lo hi ci hi. Tuni in ah i nuntakna sungah i zak kammal, i lungngaih kammal, Pasian kammal nuntakpih dingin ah, gah dingin ah i kithawi laitakin ah, leitung buaina haksatna bek hi lo in ah, duhawmna, huaihamna, sum le pai deih luatna ahi zongin ah, khat teiteite in ah i nuntakna luah thei ahih manin ah, tuate hangin ah kigah man lo hi ci-in ah gen hi. A lina le a tawpna khaici a kia ahi, leihoihna a kia khaici ahi a leh, leihoihna a kia ahih manin ah, hong poto in ah, hong palh in ah, hong gah, hong pak in, hong gah in ah, gah tampi gah in, a zah 100, a zah 60, a zah 30 dongah gah tampi hong gah hi ci hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Leihoihna a kia khaici a bang thum mi, mimal kim khat ciat ahi dingin, mimal kim Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. Tuni in ah i thulu nuai-ah kalsuan leng, i Lai Siangtho simna i et ciangin ah Elijah i nuntakna kimu thei hi. Elijah a nuntakna i lungngaih ciangin ah Israel gam pen i theihsa le i gengensa mah bangin ah Solomon kumpipa in Israel gam hong uk khit ciangin ah, kumpi Solomon a sih khit ciang, ama sunga piang a tapa in ah Israel gam hong uk ciangin ah gam hong kiphelkham in ah gam nih hong suak hi. Northern le Southern ah hong kikhen in ah, Northern ahi saklam bal, saklam gam, the Kingdom of Israel gam ah minam 10 tengteng a, the Kingdom of Judah ah nuailam gam, tawngpai lam ah minam nih tengteng in ah, tua bangin ah gam hong kikhen in ah om ciang, tua gam sungah minam 10-te a omna gam ah, kumpi tampi takin na hong sem in ah, kumpi 19 bangin ah na hong sem a, tua kumpi 19 bang a uk sungin kumpi hoih khat le nih bang um thei zel a, Pasian a it a zahtak kumpi zong um zel in, tua khit ciangin ah, Judah gam ahi, the Kingdom of Judah gam, Southern ah ahih leh kumpi 20 bangin sem in ah, tua kumpite in Pasian it lo zahtak lo in ah, tua gam ah, a nuailam gam ah Jerusalem khuapi hong um in ah, saklam gam ah Samaria khuapi hong um in, tua bangin ah gam phel nih hong suak hi. Tua gam phel nihte sung panin ah, the Kingdom of Israel ahi Northern lam ah kamsang a sem, tuni a i gen Elijah, Elijah in Israel gam ah kamsang sem in, tua hun laitakin Israel kumpi a sem ahi Ahab, kumpi 19-te sung pan a sagihna Ahab in kumpi a sep laitak na hi hi. Tua hun laitakin ah Ahab kumpipa le Israel mite in a nungta Pasian bek bia lo in ah, a tenna gam, a kim a pam vua midangte i biak pasian, Baal pasian bia khawm in ah, a nungta Pasian la bia zel, Baal pasian la bia zel in a om ciang, Pasian lungkim lo hi. I biak Pasian pen a am Pasian hi a, kei bek Pasian ka hi a ci Pasian in amah bek Pasian a a nei dingin ah nang le kei in deih hi. Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua hangin ah Israel gam sungah Ahab kumpi le Israel mite in a nungta Pasian bek bia lo in ah pasian dangdangte tawh bek hawm in ah mehkak in ah om ciang Pasian lungkim lo ahih manin a gam sungah haksatna tampi tak um hi. Tuate a vekpi in ah i gen kei ding a, tuni zingsang in ah bang gen nuam i hiam cih leh, tua hun laitakin ah Pasian in kamsang Elijah zangin ah a gam sungah kumpipa kiangah ahi zongin a kisam bangbang thute pai in ah va gen zelzel hi. Tua bangin ah Pasian in ah Israel gam saklam gam sungah kamsang Elijah zangin ah thu gen hi. Tua lai-ah Elijah i nuntakna sungah lawhcing mahmah ci ni. Lawhcing mahmah in ah nuamsa mahmah le kilawm a, tua Elijah i nuntakna sungah Pasian in a kial sungah a nuntakna a bei ding phal lo in ah, kial sungah haksatna a thuak ding deih lo ahih manin a nungta Pasian in ah hopih in, pai inla, kamsang Elijah aw, pai inla, lui gei-ah va teng in, tua lui gei-ah va-akte nang vak ding hi ci-in ah Pasian in va-ak zangin ah sate le mohte puak in ah tua lui tui tawh Elijah hong kivak hi. Tua bangin ah a kivak laitakin ah Israel gam sungah guah zu lo in ah kum thum le a lang sung guah zu lo in ah Pasian in ah Israel gam sung kialpi tungsak hi. Tua kammal bang mun santakah kimu thei hiam cih leh, tena i sim Kumpite Masa a lian 17, 18, 19na sung teng sim leng Elijah i nuntakna kimu a, Israel mite in a nungta Pasian thu a man loh uh ciang Pasian in bang kammal tawh hilh zel hiam cih leh, Thuhilhkikna a lian 11 a neu 8 pan 17 sung na sim le uh cin bang kimu thei hiam cih leh, Israel mite aw, bawngnawi le khuaizu a luanna Kanaan gam nuam na tun uh ciangin ah, note pen ah na kim na pam vuate in a biak Pasian uh hangin ah, amaute biak tawm Pasian hangin ah, singkung lopate, anteh theipuamte, tua pasiante in limcisak hi ci a biak pasiante na biak vua ahih leh, tuate khuahun a hun zui-a guah a zusak Pasian kei bek ka hi a, tua a nungta Pasian kei nung biak kei vua ahih leh, tua Kanaan gamah zong kialpi a tungsak theipa ka hi. Guahtui a zusak, guah masa le guah nunung a zusak kei ka hi. Tua ahih manin ah na biak Pasian uh nung biak kei vua hi a leh, a nungta Pasian na biak kei vua, minam dangte pasian na biak vua leh guah zu lo ding hi cih kammal Pasian in Israel mite a na hilhkholh kammal na na hi hi. Tua mah bangin ah Israel mite Israel gam sungah a om lai, tua hun laitakin ah, Israel mite in a nungta Pasian thu a man lohnate hang un kumpi Ahab le a mipite in haksatna tuak in ah kum thum le a lang sung guah zu lo in ah genthei haksatna hong tung takpi hi. Tua mun santakah a tun ciangin ah, Pasian in Elijah zangin ah kum thum le a lang sung guah zu lo thu ngen in ah guah zusak hi, tom gen ni. Tua khit ciangin ah Elijah i nuntakna bang kimu thei lai hiam cih leh, tua guah zuk mah kial hun laitak tomno ci khat kileh kik leng, kial hun laitakin ah kamsang Elijah pai in Pasian in ah hopih in ah, Elijah aw, pai inla Zarephath khua ah meigongnu kiangah pai in, tua meigongnu hopih khin ka hih manin nang a vak dingin meigongnu khat um ding hi ci-in ah sawl hi. Tua khua ah Elijah va pai takpi a, lamnawl, tua khuanawl a tun ciang meigongnu khat in sing na tomtom in, meigongnu kiang pai inla ka dawn ding tui hong suah in ci-in ah tui suah dingin ah meigongnu a pai ciang, kamsang Elijah in ka nek ding moh hong bawlsak in, tua moh hong pia in a cih ciangin ah meigongnu in bang ci dawn hiam cih leh, kamsangpa kiangah, ka tano khat ka nei a, tu-in ah ka tano tawh ka nek ding moh bawl khat bekbek um lai-in ah, tua ka bawl theih nangin ah sing a tom ka hi a, tua ka nek khit uh ciang ka nu ta un a si ding ka hi uh hi ci-in ah gen hi. Tuni-in ah tua kamsangpa Elijah zangin ah Pasian in meigongnu tate a nungta dingin ah kial sung tawntung sathau a kitalawi lo ding, kial sung tawntung a nek a dawn ding uh a kitalawi lo dingin ah Topa'n zang a in ah, tom gen to ni-in ah tua meigongnu tungtawnin ah, Elijah Pasian in vak in, tua Elijah a vak bek hi lo-in ah, kum thum le a lang guah zu lo kial hun laitakin ah meigongnu le a tapa in, a a nuntak sung tawntungah a ansal ah ante kita lawi lo inah, sathau bungte ah sathau bei ngei lo inah, kial a mi tampi tak haksatna a thuak hanginah tua meigong nu tate in nuntakna ngah hi cinah kimu thei hi. Tua banginah Pasian in Elijah zanginah lawhcing mahmah inah guahzu lo takpi, mi tampi takte in genhei haksatna a thuak hun laitakinah Pasian in Elijah zang hi. Tua khit ciang bang kimu thei leuleu hiam cihleh, Elijah, Ahab kumpipa le Israel mite in Baal pasian bia uh ahih maninah tua Baal kamsangte tawh pai inah Karmel mual dawnah, Karmel mual tungah Pasian, na biak Pasian uh le Baal biak Pasian, a nungta Pasian le Baal biakna kamsangte tawh kidem in om ciang, Pasian inah Elijah zanginah Baal kamsang 450te tungah gualzo in, tom gen ni inah, tuate tungah gualzo inah, gualzawhna la inah Baal kamsang teng khempeuh Elijah in that hi ci hi. Tua a that khit ciang kumpi Ahab in a zi Jezebel kiangah tua thu hong gen a, tua thu hong gen ciang tuni-a i Lai Siangtho simna ahi, Kumpite Masa a lian 19 a neu 4na panin ah ngen leng bang kimu thei hiam cihleh, ahi hangin amah mah gamlakah ni khat lam pai-in po ding kung nuai khatah a tu hi. Tua ciangin amah in a sih nading ngenin, phazo hi, tu-in Topa aw, ka nuntakna hong la ta in, bang hang hiam cihleh ka pate sangin kei ka hoih zaw kei hi, a ci hi ci. Elijah a neu 1 panin ah sim leng, kumpi Ahab in ah a zi kiangah Elijah in Baal kamsang teng that khin hi cih thu a gen ciang a zi heh lua mahmah in ah, kumpipa i zi kumpinu Jezebel in kamsang Elijah that dingin ah hong kithawi hi. Tua bangin na that Baal kamsangte zan ni-a na that bangin ah nang pen tuni in ah hong kithat ding hi ci-in ah a genna kammal a neu 1 panin ah 3na kikal ah kimu thei hi. Tua hangin ah kamsang Elijah lungneu in ah, paikhia in ah, dingkhia in ah, thanem kisa mahmah in ah, Pasian kiangah sih ding na tawmah Topa kiangah thu ngen ta zen mawk hi. Tuni in ah nu le pa, u le nau, i nuntakna sungah, i Khristian nuntakna sungah, i tapidaw nuntakna sungah Elijah mah bangin ah gualzawhna tampi tak mu khin mah ni. I nuntakna sungah Pasian in zang mahmah in ah, i innkuan sungah beisa-in ah thupha tampi tak hong pia ahi zong, lawhcinna tampi tak i ngah hun laitakin ah, i ngah hun laitakin kamsang Elijah mah bangin ah thu neuno khat hangin ah, kamsang Elijah in a zan ni-in ah kamsang pasal tingteng tampi tak a that pa hi. Ahi zongin ah numei khat kumpinu lau in ah tai in ah, tua a tai bek hi lo-in Topa kiang sih ding na tawm ngen ciang dongah hong um mawk hi kamsang Elijah. Tuni nu le pa, u le naute, lungngai kik leng i nuntakna sungah kamsang Elijah mah bangin ah i lungneusak hiam? Bang hangin ah lungkham hiam? 2022 kum sung i kalsuanna sungah Elijah mah bangin ah tuni in ah na natna hangin ah na lung a kham kha hiam? Tuni in ah na mapai kisa lo in ah na om kha hiam? Nasep laih nuam in ah na lung a ka kha hiam? Tuni in ah na sangkahna ah gualzo na kisa kei hiam? Tuni nu le pa, lungngai pha kik ni. Elijah mah bangin ah i nuntakna sungah thanem in ah i um laitakin ah a neu 5na ah, tua Elijah ihmu in ah po ding kung nuai a ihmut laitakin ah Topa vantungmi pai hi ci. Tua Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Elijah a lungkiat laitak, a thanem laitakin ah Topa in nusia lo hi. Tua mah bangin ah thu um mi nang le kei i nuntakna sungah thanem zawngkhal i kisak pen hun laitakin ah i Topa ei tawh omkhawm, Emmanuel Pasian, i biak Pasian, nang le kei biak Pasian hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua po ding kung nuai ah Topa vantungmi in phong in ah a nek ding gilkial dangtak in ah sih ding a ut bek pa pen ah a nek ding an le tui pia hi. Tua khit ciang amah zong thasan lai tuan lo, ihmu kik ci ni. Ihmu kik in ah tua hun laitakin ah, a neu 7na ah bang kimu thei a, A neu 6na pan sim le, amah khuadak a, ama lutang gei-ah suangsa tungah a ki-em moh khat le tuihai khat na um hi. Amah in tuate ne-in dawnin lum kik hi. 7na hong sim ni. Tua ciangin Topa vantungmi a nih veina hong pai kikin amah lawngah, tho inla an ne in, tua hi kei leh nang a dingin khualzinna haksa lua ding hi, a ci hi, ci. Tuni-in ah nu le pa, u le naute, vantungmi nih veina kilangin ah a thanem mahmah, a lungkia mahmah, sih ding bek a ut, ama a nawt zo nawn lo Elijah phong kik leuleu in ah an le tui pia in ah, tua an le tui ne kei lecin na khualzinna hong lampi sau lai hi, hamsatna tuak ding hi teh, ci-in ah Topa'n phong hi. Tua Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. I nuntakna sungah, i Khristian nuntakna sungah ahi zongin le 2022 kum sung i kalsuanna sungah Elijah mah bangin ah i paina hong lampi sau lai hi guai. Tai tampi tak i tai zawh theih nangin ah Topa'n nang le kei Elijah a phot mah bangin ah nang le kei hong phong in ah Pasian kammal, vantungmite in an puak in ah khomun ci ni, pongmoh le tui a puak mah bangin ah Pasian kammal ahi, Pasian in ah, Topa Jesu in keimah in ah nuntakna an ka hi, ka kammal Lai Siangtho, ama kammal Lai Siangtho pen nuntakna an hi a, tuni nang le kei a ding, i kha a ding an ahi. Tuni-in ah tai tampi tak i tai zawh nang, i masuan i maban ah i gualzawh theih nangin ah tuni-in ah Pasian kammal Lai Siangtho simna tawh a nungta thu um mi mimal kim khat ciat i hi zongin le, tua khit ciangin tui ahi Kha Siangtho i deihna lampi bangin ah kalsuan in ah tui le an tawh vantungmite in a vak mah bangin i tapidaw nuntakna sungah, i Khristian nuntakna sungah Pasian kammal Lai Siangtho tawh nungta in ah Kha Siangtho kilamlaksak in ahi leng i lampite a haksa mahmah ding, i kalsuan nang, a kamsang Elijah a pai nang lampi a haksa mahmah ding, a gim nang lampi tha a dim theih nangin ah an le tui vantungmite in a vak mah bangin ah tuni-in ah i kha a ding, i taksa a ding ahi zongin i nisim nuntakna ah Pasian kammal Lai Siangtho sim in ah Pasian kammal tawh nungta in, tua khit ciangin ah Kha Siangtho lam kilaksak in ah i taksa deihna bangin ah kalsuan zo lo in ah Topa nang deihna bang hiam ci-in ah Topa deihna, Kha Siangtho deihna kan in ah Kha Siangtho deihna bangah a nungta thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah a neu 8na bang na na ci hiam cih leh, tua ciangin amah tho a, an ne-in tui dawn a, tua an thahatna tawh Pasian mual Horeb ciang dong sun 40 le zan 40 sung a pai hi, ci. Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua an thahatna tawh Pasian mual Horeb ciang dong sun 40 le zan 40 a pai hi, ci. Topa minthang ta hen. Tuni-in ah i nuntakna sungah tai tampi tak sun 40 le zan 40 a pai theih nangin ah vantungmi pai in ah an le tui puak in ah tua an thahatna tawh Topa'n tha guan in ah ama a tut zawh mah bangin ah Horeb mual a cih ciangin ah Pasian tawh kimuhna mual, Pasian mual hi in ah Sinai mual, Israel mite a nuntak a khuasak zia ding, Pasian kammal a ngahna, Moses in Pasian kammal a ngahna Moses mual mah bangin ah, Sinai mual mah bangin ah Horeb mual Pasian mual kici in ah tua Pasian tawh kimuhna mual, Pasian tawh maitang kituah a kimuhna mual ah a tun dong Topa'n tha guan hi. Topa minthang ta hen. I nuntakna sungah 2022 kum sung i kalsuanna sungah Elijah mah bangin ah haksatna tampi tak i phukkhak hun um inteh, i lungkiat hun um inteh, i thanem hun um inteh, i mailam masuan maban ah haksatna i tuak hun um kha inteh, i lampi ah ling i sikkhak hun um ding a, suang i suihkhak hun um kha ding a, lamto pai in ah tawl hun um in, lamsuk pai in ah i khete a kilawi hun um kha inteh. Tua hun ciangin ah Elijah mah bangin ah Pasian kammal, Pasian vantungmi pai in ah an le tui tawh a vak ciangin ah Pasian mual Horeb ciang dong a tun mah bangin i nuntakna sungah thu um mi mimal kim khat ciat an ahi Pasian kammal Lai Siangtho simna tawh nungta in ah Kha Siangtho kimakaihsak in ahi leng i lam haksa khempeuh nawkzawh nang tha Topan guan ding hi. Tua Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. I tapidaw nuntakna sungah Pasian it a a zahtak Salom pawlpite Topan mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. I pawlpi sungah denin a kizasaksa um mah bangin ah, lai-atpa zaksak mah bangin ah, maikal a kipan ko siapa tawh hong tung ding Monday zing ciang a kipan ka hih theih tantan vuah pawlpi sungah kong kalsuan ding uh a, pawlpi sungah thungen vak ding ka hih manun ah, mimal kim khat ciat Topan thupha hawm dingah hong pai ka hih manun ah, mimal kim khat ciat Topan thupha hong pia hen la, i sepna, i bawlna ahi zong, i kalsuansuanna ah, tua ko kong pai vua ahih leh kum khatin ka nih vua kong kithuah uh khat vei bekbek hi a siapa tawh. Tua kikal ah damlohna ahi zongin ah, ko i hanciam zawh vua le khat khat bek a kong pai uh a, khat vei bek kong paina uh kicing zo lo ding hi ei guai, nu le pa, u le naute. Tua ahih manin ah siate kum khatin ah khat vei kithuah a hong pai bek tawh innsung thunget kicing zo lo ding ahih manin, ei mahmah thatang tawh hanciam in ah, ei mimal ngiatin innkuan sungah a thungen nuntakna, a thungen innkuan ngiat i hih theih nangin le Pasian kammal a sim thum mite i hih theih nangin tunin a thakin ah i kihanthawn nuam hi. Tua ciangin ah ka tawpna penpen ah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, i nuntakna sungah Salom pawlpite pen thupi thei mahmah a, 2016 a kipan mete, Sia Zem Pau pute nupa hong pai in ah bang thu hoih thu manpha hong puak hiam cih leh, amaute tungtawnin nidangin ahih leh i neu tung pana i zak ci ni, a hiang lettui a kisem zo lo mete. 2016 kum a kipan amah hong pai in ah khaici hong vawh in ah anpal piakkhiatna thu hong gen vua kipan kei mahmah le ko innkuan mahmah in zong zang ngiat in ah, tua bek tham lo in ah Salom pawlpite pen ah Pasian in ah thupha hong pia in ah, a za i zakna ciang bek tawh nungta lo in ah nuntakpih in ah a semkhia pahpahte hi a, tukum kum sim kum sim in ah Pasian na zahtaknate hang un ko siapa tawh ka nih un ah inn ah a family a hong pai tawh thu nge, anpal puak a hong pai ngekngek in ah, tua khit ciangin ah biakinn ah zong sumpi donna sungah anpalte nungkhia uh a, tua anpal in ah maw guai, i thupha ngiat hi guai, innkuan a dingin thupha, i pawlpi a dingin ah thupha hi ta zen hi ei. Tuni in ah thupi kong sa thei mahmah a, innkuan kuan in ah hong pai in ah, inn ah anpal hong khol in ah ko thu ngetsak in ah, tua anpal thupha Lai Siangtho mun tampi tak sungah um in ah, tuate a vekpi in ah i sim kei ding a, Paunak a lian 3 a neu 9 pan 10 tengah bang na na ci hiam cih leh, na neihsa le na anpalte tawh Topa zahtak in. Tua hi leh na ansalte an tawh kidim ding a, a beel dim letin lenggah zu na nei ding hi ci hi. Topan minthanna tang ta hen. Tuni in ah anpal piakna a thupi zia maw guai, tomno cik khat bang gen nuam lai ka hiam cih leh, ka nuntakna sungah 2016 pana sin ngiat e, kum sima ko kal khat aita pia, ka kum sima khang ta zen hi ei guai, a lamdan zia maw. Tu kuma 500 i piak zawh le mai kum ciang Topan tul a zah khat val bang khangto den e maw, kum sima i anpal. Ken pen i piak dan kibang lo, pawlkhat ten kha khat ai a piam, pawlkhat ten kal nih a paycheck ngai cia kal nih ai a piam. Ken bel kha khat a kal li um ai cianga kal li a huen ngoi teng li tawh sa e maw, kal khat ai pia. Tua dan a hi in ah Topan khangsak takpi ei guai i nuntakna ah maw. Salom pawlpite zong thupha i sang thei mahmah a, i piakkhiatna tungtawnin i gen kammalte, Pasian thu nungta kammal i genkhiatte a nuntakpihte hi mah bangin ah, tua anpal thu bek hi lo in ah tuni a i gen Pasian kammal i nuntakna sungah nuntakpih na hi leng, i innkuan sunga dingin ahi zongin le i pawlpi a ding, i minam a dingin ah mi tampi takte a dingin thupha hi ding ahih manin i nuntakna sungah Pasian Topa vantungmi in Elijah phungin tho inla ne in ci-in ah an puak in ah an le tui a nek ciang Pasian mual Horeb ciang dong a tun zawh mah bangin Topan tha a got mah bangin ah a si nuam kim lai Pasian in honkhia in ah Pasian minthan nadingin ah a zat kik mah bangin ah nang le kei i nuntakna sungah Pasian kammal Lai Siangtho sim in ah Kha Siangtho kimakaihsak in ahi leng i nuntakna Topan thupha hong pia ding a, i kha bah cih bang om lo dingin ah Topan thathak hong guan den ding hi cih tua teng a kihanthawn hi ni. Mimal kim khat ciat Topan a thakin thupha hong pia ta hen.